Sesta semana ne'e, operadór telekomunikasaun Telkomcel, ne'ebé servisu hamutuk ho kompañia lokál Corotrans, halo lansamentu ba plataforma ho naran My Timor, hodi fasilita transporte online ba komunidade iha Dili. Xefe Ezekutivu Telkomcel, Yogi Rizkian Bahar esplika, aplikasaun ne'e hanesan inovativu foun ida, hodi ajuda povu Timor-Leste halo atividade ho seguru no fasil. Hari ini Telkomcel me-launch My Timor. My Timor adalah ride hailing pertama mungkin di Timor Leste. Berkaca dari Ohin loron Telkomcel lansa My Timor. My Timor hanesan ride hailing dahuluk iha Timor-Leste, foti referénsia husi Gojek ka Grab ne'ebé mak iha Indonézia. Motivasaun Telkomcel no Corotrans servisu hamutuk atu oinsá hasa'e negósiu ki'ik no média empreza sira iha Timor-Leste. Ami espera katak My Timor bele ajuda atividade ekonómika barak iha Timor-Leste. Maibé atu lansa My Timor ne'e, ami koordena ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, hanesan instituisaun ne'ebé regula transporte iha Timor-Leste. Ida husi desizaun ne'e mak atu tula ema labele uza motór, tanba iha ne'e iha mikrolet, taksi, bis, tanba ne'e ida ne'ebé mak atu tula ema mak transporte sira ne'ebé iha lisensa. Tanba ne'e espesifikamente ba My Timor ne'e, motór só atu tula sasán sira. Sebab itu, khusus untuk My Timor ini, motor hanya bisa mengantar barang. Vise-Diretór Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Nelson Martins hatete, governu sei kontinua suporta ba inisiativa di'ak sira, tanba Timor-Leste tenke adapta an iha era teknolojia ne'ebé la'o ona iha mundu tomak. Hanesan reprezenta Estadu, diresaun fó nafatin suporta ba kompañia ne'ebé maka iha inisiativa ne'ebé maka di'ak, hakarak halo atendimentu ne'ebé maka di'ak liu ba ita-nia komunidade sira. Ohin ita hakat an ba ona pasu ida importante iha era dijitál nian. Diretór kompañia Corotrans, Fernando Silva esplika, sistema servisu online hanesan ne'e importante hodi apoiu ba dezenvolve setór turizmu iha Timor-Leste. Bisnis ida-ne'e foun ba ita, mas ita labele taka dalan, ita labele nafatin de'it ho teknolojia ne'ebé mak tahun 90-an ba kraik. Tanba ne'e ita tenke hadeer, ita tenke preparadu antes ita tama ba membru WTO, ne'ebé mak agora daudaun ita-nia governu hahú diskusaun ho WTO, nune'e mós ita preparadu tama ba ASEAN. Tanba ita kuandu tama ona ba WTO, ASEAN, ita tenke prepara atu buat hotu-hotu bele mai iha ne'e. Tanba ne'e mak hanesan taksi, ita atu apoiu ita-nia setór turizmu iha ita-nia rai, sistema servisu sira hanesan importante liu. Aplikasaun My Timor ne'e rasik fó oportunidade mós ba motorista taksi sira ne'ebé iha lisensa ba operasaun hodi envolve. Nune'e mós iha futuru Telkomcel mós sei dezenvolve plataforma seluk ho naran My Food, nune'e bele halo order ba ai-han ho online. Cidália Fátima, Jovial da Costa, GMN.